ezisingasike komwe mvula kulibe ndine nzika yokonda dziko langa kawiri kawiri ndimanena chilungamo ndimati ndikamakala kuyang'ana polisi moyo mumtima mwanga mumadzaza mafuso koma ndimati nanga ndikafusa kwandani kuteka ndikafusa omwewo andi kwizinga mafuta amene polisi ikukumana nawo kodi kapena iwo akukondwa nawo anenere zakukondwa nawo anenere zakukondwa nawo. The Dashboard. The Dashboard. The Dashboard ndi program yomwe tidziyeza ndatsogolera boma, amipingo, amakampani komanso mzika za dziko lino pofuna kuyika chilichonse pa mbalambanda. The Dashboard idzifukula zonse zobisika ndi kuonetsetsa kuti adindo ali ndi choyankha ku mtundu wa Malawi. The Dashboard pompano pa Luntha Television. Luntha TV kubweretsa luntha nyumba mwanu. Tikulandreni konse kumene mwayatsa kanema wa Luntha. Imene ndi The Dashboard, ine ndine Moses Magawa. Tsiku la lero sindilendeka momuja timakhala ndi chidzukulu cha Abushe kuchokera ku Dedza. Ndituti Bambo Robert Edward, Bambo Robert Kalindiza. Yes. Tinali naye wina mbuyo. Kodi nkulawo kwa kunena kuti talandira alendo pamudzi pano lero. Ndipo pakhomo pamene pamubwera alendo. Ndiye kuti idziwani kuti mumasesapo. Mumasesapo. Fatu anthu amaone kuti ola papa pamene paonekera ola ndipatsa madzi sindingamwe. Ndiye tachita mwayi kuti talandira alendo. Tsiku la lero tikhale ndi Dr. George Chaima. Timafuna tikulandireni choyambirira. Ndathokoza kwambiri. Program imene Dashboard. Ndipo khala no masuka. Ndathokoza kwambiri, kwambiri. Ndituti. Kodi mwati mwayamba ndi Dr. George Chaima. Tsono musanabwere ndimauza amakawa kuti ine lero ndi mutu wanding'amba. Ndiye kudzafusa lodo kutalalo apa ndi muyanga wankhonde. Musandika nkire bola wega. Ai. Kuti udokotela wanu si wa mankhwala. Mwani pasa Jackson. Nikita ngozi. Ine udokotela wanga chabwino kulankhulira za dziko zabwino. Timangana kwambiri pa nkhani ya ulamuliro wabwino. Chabwino. Nkhani za democracy. Nkhani za human rights. Nkhani za chuma. Mwachidule timangonena kuti political scientist. Ndiye kuti nkhani za ndalezi ndi ulamuliro wabwino ka utsogoleri tazamako ndithu. Nkhani za nyenzi mene koma so mukanero makhala kuti munipatse panado ndi mwina penicillin ndi Jackson ndira kuitsazi mukanero makhala kuti ndina chipani chanji chipani machidziwa ndeka ndi member za ari chipani machidziwa chipani machidziwa ndeka ndi member adaza Ori akalindiza chantokora kwa tembeza dziko ngati tichite za chipani enaona ngati ndabwera pano ngati spokesperson chakono koma pano tikambeza dziko mutanthauza kuti aliyense payekha ali ndi chipani ndithu koma zimangotengera ndi nthawi yoti aonetsa bwanji nthawi imeneyo ku chipani kwakeko koma aliyense mu mtima amakhala nacho ndithu ngakhale mabishop ngakhale mere mabishop ngakhale mabishop mu mtima aliyense alinayo ndiye ine yanga ndinayo ndimayikonda kwambiri. Dr. Chaima uri ngakhale mabishop alinawo chawo chipani tikulandireni kwambiri pamudzi pano. Ziko kwambiri. Akalindiza sunzo mwatchulako anthu kundakatakako. Chidwi choti ndatchule kapena kuti ndapatse moni chamba kuma ndichokera tsopano.
anthu ako mudzikwano mtima woti ndidziyankhula ndi anthu akwathu eh ndi umakhala nawo oho kudula maunits wasonkhane hayi kunena zona kodi nanga zinthu mwagwirizana poyamba ya ipatsa ID umpatsa ID akulowetsa dzina lako lulowa mkaundulato kusonyeza kuti ka contract kena kache kakubwerapo koma izi kuti tiziyendera limodzi tizitere koma ikakhala nkhani ya ndalama mangobwera mwadzidzidzi acho bwana kuzolowera yakwisa kwambiri kuzolowera ukama Malawi inde mabando umene atulira kuona ino ine kudzuka dzulo kudaba kuchujirika sonjani asatero business ukhala sana business mapangana bwino kodi munthu ukamalowa nyumba ya landlord umangolowa pandogwirizana mesomana kuti ukamalowa muno ukhala nyumba yanga koma ndioti uzindipatsa 1 million pamwezi tsopano ndikamadza kweza ndidzakuwuzanso kuti ndikukweza nangoma ngoti wadzuka mawa wachotsa blanketi basi no ukaone apa akuti rent ndi 1 million 500 sono izachita so ama units waso aya kuti lakwira Malawi ngati dziko achulutsa chibwana ufuna umatika kuti bezerera tingotero kapena makamufundisa tisamadandaule kuti ma units akukwera andi zakudzale so pamene bwina ino mwalankhula kwa anthu ku zakanika umudziko ngati sitiyankhulana nkhani ndi ma units akwera kwambiri ndipo nzodandaulitsa kapena ndi VAT imeneyi kodi VAT ija isakhaleno chida chofuna kupwetekesa mtundu wa Malawi VAT ndi nkhani ya ndondomeko ya boma mmene limayendera kuti chuma cha dziko chiziyenda chimayinabeka VAT kaja kakhalepo komanso kamakwera amauzana ndithu kuti VAT tikukweza ngakhale kuti mwina anthu agwirizane nazo asagwirizane nazo komabe kulankhula kokha kufotokozera kumakhalapo boma sidakweza misonkho nanga mmene amakweza sadayamba tifotokozera tifuna kuti misonkho ikwere motere anduna adayenda almost dziko lonse zigawo zonse za Malawi kufotokozera kuti dziko lino tikuvutika ndiye chuma chathu chikukhala chikuvutikira maprogramu athu aboma ndi ambiri ngati boma timaganiza kuti mwina misonkho ikwereko cholinga choti mbali zinazi tikokere ngongoleso tichepetseko zimene timatenga kuti mwina zinthu zina tizidzichitira tokha ngati fa Malawi kukweza tu misonkho kuja sikola kuika m'Bible si limanenaso kuti zakaisala mperekeso kwa kaisala nkhani ya misonkho msayiwaleso mene muja munali akulu aja Mateo kodi anala Mateo azake wotolera ya misonko nanga misonko ija mesa amatolera kuti ntchito ziziyenda zaboma ziziyenda sono bomaso nalo limatolera misonko koma limafotokozera koma izi zongoti lero kudzuka mawo peza kuti anthu mayunitsi isatero ndeti sana mizireu kuvati atiuze zifukwa zomveka ngadali nazo tuuze zifukwa zoyenera ngati muli nazo. Timafuna choyambirira tinene kuti ayi mmatilemekeza kwambiri ngati atola nkhani mdziko muno ntchito yathu imaphweka tikamatha kulandira ndithu mwina insight ina yake pa nkhani zina zache posachedwa papa tinali nawo kuti anali live tidangwafunsako pamene a president amasuntha on a private trip ndipo kunali nkhani yonena kuti atachita zimenezi pajambuyomo tinaona kuti na chita ndithu chisankho kuti ayi au delegate nduna akandiyimirira kwakuti kwa so munalankhulapo pakhani imene iche tuthokozeni kwambiri so we can confirm kuti a president akadali mdziko lakunja sadafike kapena kulankhula icho tikulakwitsa ngati ayi a president aja ndi boma lawo tikhozonera kuti ndachilungamo chifukwa akamachoka
okhala kholo amatsanzika yes ndikuchoka ndikupita ukayenda pali zokachitika zina ndi zina sumamfunsa wamkulu kuti mukatani chilichonse yani chachikulu kulemekeza kuti wakutsanzika okay ndiyeni kukhulupiriranso kuti akamabwera achitanso chimodzimodzi kuti bwana achakubwera afika tsiku lakuti ndiye mwina tikangoganizira kuti abwera tilakwitsa chifukwa sanatuze ndipo tikadadikirabe akalindiza ndimaona ngati mafuna kulankhula ayi dele ndimaona kuti kapena ngasipa zimaoneka pa foni pa kuti abwera ayi padakalibe chifukwa ndimatulutsa foni kuti ndione kuti umadzati sanabwere koma pa foni pa ayi president kudakalibe kudakalibe koma pali chinthu chimodzi chimene mafuna kuti ngati mene akambira Dr. Jaima kuti tiwathokoze chifukwa nthawi imene amachoka sanachoke mozemba ayi anachoka pambalambanda ndithu anajambulitsa ndisati anajambulitsa koma anajambula fasula anachita kujambulitsa koma anajambula kuti ayi ndikubwera tikumana wiki ya mawa adangoti wiki ya mawa chifukwa chizungu cha next week sinde kuti wiki ya mawa komanso adadzati in few days koma tikatengera masiku waonetsa kuti wiki ya mawa ija yadutsa alowa ndi wiki yachiwiri pano patikozotero mwina ndingoti mawa alowa wiki yachiwiri ngati akhale kuti sanabwerebe komano tikamafufuza ndi kumava zimene zikuchitika kumeneko pali nkhani ina yabwino imene tinganene pano kuti anakati imiri ako chifukwa pajali ku South Africa ndi ku South Africa kuchitika mavuto ambiri nkhani ya abale athu aja amene akuyenera kuti adzibwerera kuno kumudzi ti mapepala amene avuta kumeneko ndiye anali ndi mwayo kambirana ndi Ramaphosa kuli komweko kuti ine ndilipo kuno ananga akuvutika sindingangokhala kuno nkumapanga zimene ndabwerera chifukwa ndi private sufusa kuti kodi mutani ayi imene ndi private chifukwa kolo kuchipatala kapena ku mahotelu kapena kwina kumakhala tumalumu ena aka private woti iniyo mupange zimene munga mtima wanu unga so pano pa sitinga mafunso kuti ali kuti ngakhale pa ufulu ngati Malawi tikuyenda kudziwa kuti kholo lathu lili kuti koma msayiwale kuti anena kuti ndikubwera ngakhale kuti anachula kuti wiki ya mawa manena nokha kuti analankhula naso ndi a president akumeneko amakumana ndi zimene amakambirana uko zina akhoza kutiuza kuti takambirana izi ndi izi koma pamakhalanso zina zonena kuti izi undidikire kaye usachoke msanga mwina ndikufunanso tsiku lakuti ndikupatse mayankho ena ndiye tikamaona kuti mwina president nthawi zina akanena kuti ndikubwera wiki ya mawa kandi ndikubwera ngati mawa amangokhala ngati kholo mmene amachitira ana inu ndapita kumaliro nkhuku mtsekeni koma chitseko changa chimsana msakhome chifukwa chakuti nthawi zina munthu wamkulu akayenda amakumana ndi zambiri nanga si ngakhale umakhala private amakhalabe kuti nditate wa dziko ndi mtsogoleribe wa dziko sikuti atate wakumana ndi mwayi wina okhudzana ndi dziko kumene kuja akhoza kunena kuti badikirani mbapita kaye kwathu mdzabwereso akatidikira kudikira ndiye pakozokhala zinthu zina zofunikira kwambiri zimene mwina president adakachitabe kumeneko zomwe akamadzabwera akhozanso mwina kudzafuna kuti fotokoza koma choti abwera adzatiuza ndithu kuti ndikubwera ndikuti ife tisayambe kufunsafunsa masamba mchezo kuti president akutani kunjako sikwenekwene kodi zimene amanena akalindiza awatu kuti zina zikakhala za private sufusa wa private amachita kukhala yekha kusankha kuti kodi izi zindi ulule kapena saulule nanga siza private koma ine chimene chimakonda kwambiri amutharika maona kuti ndi munthu amene amakonda dziko lawo maona zonso inayo kwambiri ndipo kwina kunso ndimaona kuti munthu uja ndi wachikulire koma wodzichepetsa kwambiri zomwe zimakhala kuti combination ya kudzichepetsa kwawo ndi mphamvu kapena titi combination ya msinkhu wawo
ndi udindo wawo wa mtsogoleri ngati wa dziko ndi zinthu zija zonena kuti maiko ena zimene sangachita kuli maiko okhala ndi atsogoleri akuluakulu koma ma dictators koma iwo aja aya ine ndikuchoka mundisowa maineso ndikusowa smile ili pakamwa samakhala munthu ujanena kuti ino wokungika kunena I can't talk to this man. Very humble. So I know kunena kuti akamadza ta akubwera and he likes joking, you know. Sazalephera kujokako kena kajaza so tisadandaule kwambiri nzonena kuti kodi a president wakuchita chani koma tisangalale kuti a president anatitsanzika. Very good. Tinakufunani madzulo pa nkhani mwina zitatu zimene tili nazo kuti mwina paife anthu awiri timasowekera ubongo wanu Mungu awa khala kupita ku parliament makasatira amene inquiry kuchitira timafuna timve progress ya kumeneko komanso so far zina zimene zamveka pakatipa komano tisanapite kumeneko iyi imene inali yochita delegate mwina nduna tuona ngati yasintha tsopano. Should we say we have a listening president kuti tsopano anatumatu pakatipa posachedwa pa Jehana ndikunama ngati zimenezi ayi ndizoona andi pamenepo ndikuyamikireni mundu umitsa malovu mkamwa kwambiri ifwa mukwayamikira kwambiri Msaume mkamwa voto la ine mkandida muzikonzekera kuti ajaima akabwera philosophy yao ndiyo kuti wrong is wrong. Right is right. You can't make wrong to become right. No, never. Ndipo ngati munthu wapanga zabwino tikuyeneranso nafeso tuone ndipo mkamaitana munthu kuti tofuna munthu onena kuti tikamwitana azakhale kumbali athu mutapanga kale agenda ndesija sigwira chaima ndemkumudwana chifukwa chaima amakhazikika pachelo pachonati nkhani imene akamba makawa ndimafuna ndivomerezane nanu chifukwa nthawi imene ankachoka dziko linali ndi mafunso kuti muchoka bwanji a VP osatsanzikana nawo achiwiri awo osatsanzikana nawo komanso kutuma mutuma nduna koma ali komweko pamene ndimafuna ndivomerezana nanu doctor kuti he's a listening president pamene ndimafuna ndivomerezana nanu chifukwa atachoka kuti tinayankhula kwambiri wewe izakhala bwanji kana kali komweko todaba kuti kuli tu extraordinary summit ya Troika ija amati Southern Africa akuti Troika mina makamba za security peace and political imene ichizokuza ndi za SADC kulimbikitsa umodzi ndi zina tinaona kuti ali komweko anthu majihana ine munayirandira bwanji munayifa imeneje poyamba nene kuti boma la democracy ndilovuta kuyendetsa nde mutisokoneza hayi msasokonekere ndilovuta kuyendetsa boma la democracy ndilovuta kuyendetsa limasiyana ndi la ma dictators chifukwa chakuti mboma la democracy anthu amayendetsa nawo ndiye mukakhala kuti mu democratic government yo muli mtsogoleri amenenso ali democratic amamva ma views a wanthu ndikuwatenga on board and that's one of the few things that I like of APM. He's a listening president. Ndikutengeni pang'ono back to when he lost an election through court process. Anthu achipane amafunitsitsa president aja apitirire kulamula then nthawi yonena kuti tikuyandikira kuchisankho a president ananena kuti safuna kutaniso kuyimaso zidaveka zimenezi kwambiri a president safuna kuyimaso and that was true samafuna di kuyima koma chifukwa chakuti anthu amanena kuti muyimeso bwana nanga anthu aja ndi bwana
bwana tu ndiwo koma anthu aja ndi amene Yes. amapempha then anamva kupempha kwa anthu kuti ataniso ayimeso ndi mujamanira kuti achabwino ineso ndiyima chifukwa anthu andiyitana kuti ndiyime. Now apa panali ngati mwina chiyembekezo cha Malawi chinasemphana ndi mmene anapangira iwowo pa nkhani ya ma delegation ya ma VP kapena ma ministers. Yes. Chimene chatidanena muno kunena kuti chisankho cha president chinali chimenecho koma chiyembekezo cha Malawi chinali ichi. Yes. So pano chifukwa chonena kuti Amalawi analankhulako pa chiyembekezo chawo president angotsatira malamulo a dziko komanso ndi kulankhula kapena kupempha kwa Amalawi kupanga chinthu chimene Amalawi amachiyembekezera. Koma sitinganene kuti chimene anapanga president it was wrong. Isinanenepo ineso kuti it was wrong. Kuti simunanene zimene? Yeah. Ngati ndanena chitani play uche. Koma mpeza kuti pamene paja simunanene. Sinanene. Chifukwa kuti nadziwa kunena kuti appointment ya delegation president akapanga imakhala kuti ndi ufulu wake ndi mphamvu yake imene president amasankha. Komano mwina chiyembekezo chimene Amalawi akhala nacho pa chisankho chimene apanga pa nthawi imeneyi chasemphana ndi anthu amaona ngati kuti mwina president uyu sadatsatire malamulo. Okay. Now president akamamtuma munthu amakhala zifukwa zake zomveka. Now president akasankha munthu amene uja nthawi imeneyo amakhalabe kuti wamukhulupirira koma nthawi ija mukakumbukira timanena kuti pa malo amene aja anatuma president ngati machitsanzo kunsipe kunali president opuma kunali vice opuma komanso kunali vice president ndi second vice president ndi anthu ndiye timanena kuti mwina pamene pajapo ndimakhala ngati kuti kapena mwina maofisi awo anthu aja apepusidwa kulankhula kwache timatero koma si kuti timadzudzula president kuti ayo walakwitsa kapena kuti president salakwitsa ba zinthu zimene akupanga kuti nzolondola. Ndiye mukandifunsa nkhani yonena kuti apa tinene kuti president wamvera president amadziwa kale angokwaniritsa chimene chinayena kuchitika ngati chakomera kusankha Jehana ndi kuti akhoza kuchichita kaya chakomera kusankha my answer ndi kuti chakomera kuchitika koma I can say kunena kuti he is a listening president. Komanso mwina pongoonjezera zimene akampa doctor ndinakamba nthawi yake ndikuti zinthuzi ngasife tikuzitenga per tradition kuti tidazolowera kuti zimatero koma ajeni ansa mwachitsanzo ndi APM osi agenda akatswira malamulo kutanthauza kuti pamene waja aponda amadziwa kuti ndapondapa sinavulaze munthu mwachitsanzo ndimafufuza malamulo kuti pakuchoka kumene achokako aphwanya lamulo liti kuti malamulo alivi a president amati chani mdziko muno unafika umafufuza timene umadziwa kuti kodi zikuoneka kuti malamulo a dziko lino sakupanga specify kuti pachaka president apite kulivika ngati ayi palibe sakupanga specify kuti apite katatu apite kanayi apite kateni ayi malamulo di mulibe ndafufuza zimene nepajananena katswiri wandani malamulo ndadi awambiri malamulo sono lamulo limene lodi mu constitution mulibemo lamulo limene li mulibe simukalipeza ndiye nchifukwa chake tikhoza kunena kuti kukhoza kukhala kovuta kwachita 40 president on that parameter. So should we say kugwirizana ndi zimenezi ndikuzerekeza ngati APM pano koma sine APM ayi mdzakhala aonda Jehanawo so pano inuyo ndi my answer ndine delegation ndikwalozawa malamulo so zikulolero kuti takandiyimirire pali awo nanga ine ngati ndili vice president our second vice president tasiyanapa constitution ya Malawi ngati tiunike imene kufotokozera yokamba kunena kuti president azakhala
ndi office yake. Okay. Komanso padzakhala office ya vice president. Okay. Ndiye kapena tikhozonena kuti first vice president mwanjira ina tingotero. Ndiye padzakhala second vice president. Ndiye president amasankha yekha. Okay. Kuna kuti I think administration yanga mene ilili ndikhale ndi both first vice president kapena vice president ndi second vice president. Koma taonapo maboma oyenda okhala ndi president ndi vice president. Opandano kugwisa ntchito kuti first vice president kapena second vice president. Chifukwa maofesi amene amasiyanabe pang'ono kusiyana kweche nkonena kuti uyoyo vice president woyambirira ngokamba mwachitsanzo Maijeni Ansa. Amene aja amasankhidwa ndi anthu limodzi nda president. Yes. Chifukwa president amakhala patsogolo ngati lead candidate. Ndiye mbuyo mwawo mumakhalano running mate. President sakhala ndi running mate awiri pa malamulo athu a dziko lino amakhala mmodzi. Ndiye ndi Maijeni Ansa aja ndi amene ali a vice president a dziko lino. Ndiye a president iso malamulo amapatsa mphamvu kuti akhoza kusankha second vice president. Okay. Ndi mmene alilaje hanaja anachita kusankhidwa ndi president. Amene aja sadasankhidwe nda Malawi. Kusiyana kwache ndikuti koma onse aja ndi ma vice president. A president akhoza kusankha kundituma ine ngati Jeni Ansa kapena kwatuma akalindiza ngati Enoch Jehana. Sono ine yata kuti umphani chocho. Mutuma mwana simumva china chilichonse. Ndidandaula chani poti maofisi anga aineyo ndi awo tonse ndife otumidwa. Komanso kodi inoyo ndiyafuna kuti ineyo ndiugwira kantchito kenakayo. Ndiye kantchito kameneko ndiona ngati kuti kuti kainde nsanga ndiyapatse amakawo. Akalindiza mukwiya. Komanso doctor. Muzikwiya kuti chani. Doctor. Yes. Apa pali sima. Murajera kumazere simukhuta? Murajera kumazere simukhuta? Mukhutabe. So kayagwitsa ntchito dzanja lamanja kendi lamazere zonsezo zikuthandiza president. So as we close, we should confirm a dashboard kunena kuti palibe cholakwika pamene. Kuzonena kuti palibe kolakwika olokamodzi kwatuma Jeni Ansa kapena Jehana pa ntchito imene president wasankha kuti awayimire. Chifukwa tonsefe ndife ma vice president. Tikhale tikubwera posachedwa apa ndipo tikabwera tifuna tilowere ku parliament kumene ndithu sabata imeneyi kwakhala kuchitika makamaka kafukufuku uja okhudza ndege imene idapha Chilima komanso anthu ena 8 ansonda anatero kuti mmene akuonera zakwanira kuli muno kungotseka sakuona sotsogolo lina lililonse kuti kafukufuku adzipitirira kodi nzika komanso akuluakulu ali pano nkhani imeneyi tikambirana motani komanso iniyo mukuiona motani ngati anthu. We'll be right back imene ndi the dashboard. Zisingasiki komwe mvula kulibe ndine nzika yokonda dziko langa kawiri kawiri ndi manena chilungamo ndimati ndikamakala kuyang'ana polisi moyo mumtima mwanga mumadzaza mafuso koma ndimati nanga ndikafusa kwandani kuteka ndikafusa omwewo handi kwizinga mafuta amene polisi ikukumana nawo kodi kapena iwo akukondwa nawo anenere sakukondwa nawo anenere sakukondwa nawo. Usisufuka pomwe palibe moto pezisingasiki komwe mvula kulibe. The dashboard live ndito chokera mu mzinda wa Lilongwe ku area 2 ndikumene nditiulutsa program imeneyi ndipo akalindiza mmachoka pano
eno yonda vele tikutapeni nkama choyambirira mwapezako zotani ku inquiry inquiry ilipo zindi kutsamwa ndingofotokoza zoti inquiry ilipo kumene kuja ndi aphungu a nyumba ya malamulo amene ali patsogolo pa nkhani zimene zija ineyo ndinangochita chidwi kwambiri kuona kuti anazisanja bwino akuluakulu aja kwa anayamba ndi mabwana akuluakulu akwame aja pakatipa kena kadzabwera ma technician eni amene amagwira zinthuzo ndi lolemba likubwera kumapita uko akhala apitirizanso ndi mboni zina koma no chinthu chimene ndaphunzirako ndisanafotokoze mbali ina ndi chakuti akati awira awa amene akupangitsa inquiry ma MP wa achifukwa amafika pena amawira kubwata ndi akadza kumananso ndi azawo ena ndiwo samadzatsika kaye pansi nkuti adziyendera limodzi musayiwale kuti awa ndi ma MP ndi andale pala MCP pala DPP pala UTM ali kumeneko ndi uku amayitana ma technician ma technocrats tisanabwere nomboni zinazo ndi mmene zayendera apapa zikuoneka kuti kwa ineyo chimene ndingakambe panopa ndi chakuti inquiry ikuyenda bwino chifukwa Malawi chimene afuna ma results amene akhale kuti atokosa mwambiri chifukwa kuti malipoti awiri aja limene lidapanga boma ndi azatha ku Germany akuti sadatokosa mwina ndi apapa amatokosa mmene muja kuti paliponse paoneke kuti tikamadzati we are closing the chapter aliyense adzavomereze kuti chabwino so mkatimu ngati aona nyamilandu amene apatsidwa chinthu chicho kuti achiyendetse ndi amene akuyenera kuti adzibalansa kaganizidwe adziwe zoti iyi ndi akuchokera ku DPP koma dziko sili kwayang'ana ngati wa DPP yayi likwayang'ana ngati chair wa inquiry amene pomaliza adzabweretse chinthu chokomera aliyense no bias so zimenezo zimene ndinganene pakadali pano kuti kwa ineyo ndikuona kuti zikuyenda bwino komanso akomiti akuchibalansa bwino anthuso amene akuyankha bwino mwina ndingoyimira pamenepo koma kubwata kumapezeka kuti anthu awira kwambiri kuwira ndi akumawirati mafuna ndiyankhule ndi Dr. Matsopa nawonso akhala ku nyumba kumatsati kasino mmakani mwayobira ine ndimakhala komweko wiki yamawaso ndili komweko muli komweko kwani mwe muyankhulira mwakakulandira ndimeko ndipo tikafika amemba ndacheawo mwabweratu chidashboard kalani apo dashboard ilipo pano Dr. Jaiva mulini mwayoti mulingati nzika zina zimene zikutsatira mmene zikuyendera ku inquiry awatu akuchemerera kumeneku sindziwa kuti nchani chimene apeza kumeneku kumbali yoti akalandiridwa kama akuti sitikudziwa koma ino amene simupita kumeneku jaro tawo zina mumatentha mmene zoti muli yako nisimungakulubireso kuti muli yako famu matenta mumachitika zambiri ndiye osalephera kumafanta kuti ifeyo doctor arosalephera kumafanta musitsatira bwayi ine ndinene kuti inquiry ikugwira ntchito yovuta kwambiri chifukwa chakuti nkhani ya ngozi ya ndege ikhoza kunena pachizungu kuti it's failing to die ikumango kanabe kuti ithe pachichewa tingatero nchifukwa chake mwina inquiry tikhoza kunena kuti mwina ya nambala 4 chifukwa panali inquiry yaku ame okhaokha panali inquiry imene anakhazikitsa president Jabwera panali inquiry imene inabwera ndi anzathu aku Germany zimene zija ma inquiry amene aja onse anabweretsa ma results koma tikayang'ana ma results amene anabweretsa inquiry imene anthu ambiri mpaka pano sanakhutitsidwe nawo
ndiye nchifukwa chake ku parliament aja amanena kuti bwanji tipangeso inquiry ina chifukwa nkhani izitha nkhani ikachitika imayenera kuti ikambidwe kenaka ite ndiye chifukwa chakuti nkhani yakukhudzana ndege iyi inali nkhani yovuta kwambiri ineyo ndikukhulupirira kuti panali zifukwa zokwanira kuti isathe mpaka na choona chenicheni chidziwike ndiye chifukwa chake a president Mutharika anavomereza kuti no ino mu nyumba ya malamulo tiyeni fufusani nkhani inquiry yanu commission ya inquiry yanu ndaivomereza kuti ikhoza kugwira ntchito imeneyi ndiye mmene akugwirira ntchito imeneyi kukutuluka mafunso kumene kuja ovuta chifukwa chakuti amene akupanga inquiry ija ndi anthu andale ena pakati pa anthu amene aja andale akufunsa mafunso aja kwa iwo paokha ali ndi mayankho akhoza kukhala mayankho abodza kapena mayankho olondola ndi akamapanga nkhani zimene zija akamagwira ntchito imeneja afuna chimene azipangacho chizigwirizana ndi maganizo amayankho awo kaya ndolakwika iwo afuna kwambiri zambiri zikhala kuti it's being aligned ndi maganizo awo ngati m'Bible muja amanena kuti anthu okhulupirira mopusa inu ofuna kuti zimene ndizilankhula ine zizikhala zimene maganizo anu kapena makutu anu akunyenyetsa kuti amve zili pakati tupa aphungu amene wawo ali pamenepo aphungu ena afuna kunena kuti ikamatha inquiry imeneyi anene kuti ngozi ija anthu anachita kukonza izizi tisamanamiza alipo pamene paja pa aphungu amene wawo akugwira ntchito imeneyi mgulu lomwe lija alipo ena onena kuti ujeni inquiry ikamata chimene tipeze tinena kuti panalibe kukonza za chiwembu alipo mpaja pali ena ofuna kuti koma tidziwe chilungamo chenicheni chimene chinachitika ndi chani ndiye kuvuta kwache kwa nkhani imeneyi komanso kuti nkhani ilongosoke anthu akuyenera kutsutsana chifukwa akamangovomerezana chilichonse kugwirizana chilichonse apakula yosapya ngesidiyeka komanso Dr. nomufanda avomerezi maliro aja mmene adachitikira anadzidzimutsa aliyense ndipo ndimakumbuka a president achakwera pa Bingu Stadium anayankhula mawu onena kuti ndilolera kuti zonse zifinje ineyo chifukwa ndiye kholo chifukwa anthu polira amalira mosiyanasiyana ndipo amanena kuti wolira samutseka pakamwa ngozi ije inatikhudza kwambiri wina aliyense paika ali ndi zifukwa zimene akakumbuka amaona kuti ngozi ija kapena titi chinachitika chija chinasiya anthu mmalere ndiye ujeni kafukufuku uyuyu akubwera mu nthawi yabwino iyi ndi closure ikhala ngati dziko chifukwa nakasipa afunika kuti anthu adziwe kuti ndalenso zili pati zili pompaja komanso pali anthu adaluza mwamuna wawo pompaja ena adaluza mkazi wawo pompaja ena adaluza mbale wawo so zonse zija zikuyenera kuti pakhale closure yokhazikika of course maliro suyiwala maliro umakumbuka abe mpaka kalekale koma at least as a country tikuyenera kukhala ndi closure kuti kodi tione kuti tipange bwanji ndiye mukayitsate kuyambira achibale amene akhala kubwerera ena akatatiri kutiri zomoneka kuti zomakhala kuti umbana ngati njero kuti umachitenga chilampu cha doti jija chopanda shape ukachiponya mu thapa muja pa poka kutula imatuluka njero ya shape ndi zimene anthu akuyembekezera anthu ayembekezera pano pati yeso nyumulezi matope ndafuna matope aja watsire mu chithabwa koma pomaliza patuluke shape yotalisana kuti basi apapa ndafa kulankhula ndithu kuoneka kuti mukumapitako tumapitako so Dr. Yayi ndinali ndifunso anthu akukambirana in some circles they are saying no mmene zaonekera wiki ino zatipasakale chithunzithunzi ati kwinako ndi kuti ngamisongo akuyenerango ingotha itera pamene pa inquiry
ena iwo tunda nsonda of course iwo ndiye anabwera poyera sanafune kuzibisa itamveka ija yoti black box yes mundege munalibe ndamata tsono ndiye kuti tu anthu anangodana ndi achakwera akuti zimene zimachitika zija amafuna kuti angoadanitsa ndi achakwera some people they wanted to take that mileage ya political kugwiritsa ntchito zimenezi kuyimitsa mmene akufotokozeramo kuti kafukufuku wangu otha tikhala takonde ntchito iyi akanafuna kuti mugwire ndinu amagawo aku parliament akanangoti bwanji tapeza amagawo agwire ntchito yofufuza ngozi ya ndege ndiye kuti ino mukadagwira ntchito imeneyi kaya mukwanitsa kaya kulepherani koma akusankhani ku parliament kujatu ndi boma tikamakamba za boma magawo atatu parliament ndi modzi mwa magawo abomaja ine ngati chaima citizen nzika ya dziko ndineso gawo lina la boma koma liulanga kwambiri likhoza kumveka ndi kuchita kareweti ndikapeza wondiyimirira kudera la kwathu ndikakhala ku nyumba ya malamulo chifukwa amene ajenda amene azikandilankhulira ine ndiye ndifuna kutanthauza chani ineyo ndilibe mphamvu yobwera pano kunena kuti basi zofufuzazi basi malizani siyani sindasankhidwetu hayi lamulo limasankhidwa ndi lamulo ndi ineyo ndife anthu awiri osiyana kapena zinthu ziwiri zosiyana pakati pa lamulo ndi ine anthu akuyenera kumvera kwambiri chimene lamulo likunena chifukwa ndimene limabweretsa order mu dziko ndi ndondomeko zabwino koma akamvera kwambiri za ineyo tiyititsa ngozi dziko ndiye kotero kunena kuti munthu wina akhoza kubwera kunena kuti iyi commission iyi basi siyani zimene mukupanga kuononga misonkho ya Malawi nanga misonkho amapereka munthu mmodzi mesa amapereka ndi anthu ambiri ndiye misonkho ije imaperekedwa zona mundikwetsa ulesi chimene kutanthauza panchonena kuti ngati lamulo lidakhazikitsa commission kuti igwire ntchito tisiye igwire ntchito yawo komiti ija ikamaliza idzatipatsa ife zotsatira kaya zidzagwirizana ndi muja timanenera koyambirira kunena kuti mkati mwa muja muli ena akugwirizana nawo zonena kuti iya malingaliro awo ndionena kuti koma ngozi anachita kupanga ali mkati mwa anthu otero ena ndiona iya ngozi sadachite kupanga ali mkati mwa anthu amaganizo ngati amenewo ndiye kulankhula kwawo kwa nsonda tikhoza kunena kuti iwaja ndi nzika ya Malawi akhoza kulankhula chimene akuganiza simungaletse chifukwa ufulu umenewo ali nawo koma tikayang'ane pa lamulo pakati pa lamulo ndi munthu timvera chani chofunikira kwa ineyo chimene ndikhoza kunena kuti anthu timvere lamulo chifukwa komiti ija inakhazikitsidwa mwa malamulo ndiye igwire ntchito molingana ndi malamulo koma kubwera kunena kuti musiye kukhalanso ngati ufuna kulowerera zintchito za komiti ija kapena commission ija kapena somwina ufuna kubweretsa malingaliro ofuna kuopseza commission ija anthu timaganiza mosiyana koma tisiye kuti malamulo komanso doctor ine ndili ndi mafunso pakaganizidwe ka nsondako mufuna mufunsa mafunso anu kodi ino ansonda atakakhala kuti mu komiti ija iniyo muli momwemo mudakati tileke tiyerekeze kuti wali nawo gulu lomwelo adakatele kuti basi tiyimeka sizidakatheka komanso ngati waja afika poti basi tileke chanchana zili ngati uli mulini mukumenyana mene mchatata iwe chimene tikupangitsa kuti unene zoti basi chanchana ufuna anthu adziganiza kuti chani kuti kapena nsonda mudzi wako chiyani choti mpaka basi ayi komanso commission sikwala munthu mmodzi ayi kulibe commission ya munthu mmodzi akulusa nkhani yake mwe nkhani chakuti komasa akulusa ntchito amene akugwira a commission angofotokoza nkhani amene akugwira a commission amene apanga za inquiry ayipitirize mpaka akagunde
pamapeto go Okay. pamenepo ndi pamene dziko lidziwe kuti alisakhala ndi picture Okay. osati pano wina adzidziuka kumati tayimani ayi awasiya komiti agwire ntchito yawo bwinobwino mpaka adzakunde pamapeto kodi tu chilichonse chikama chili ku parliament kuja alisa amaonatu andi pamene pachochi ochinya kuchinya kuti chalowa amaona mmitumbo kuti chaomba khoma chalowa alisa amaona yekha nditenda asiya zimapasa mafunso kunena kuti awopa chani kumapeto yetu tsono tanena kuti anthu amaganiza zambiri komanso amafunsa zinthu zambiri ndiye nthawi zina ku inde ansondaso amanena kuti mtengo wautali salozerana nthawi zina wautali suchedwanso kulikhidwa suchedwa kugwa nanga si weti yakusonga kuti imathandiziraso kuti mtengo chota dzotera zimachuluka akadzidzisa amatera kumene kungasamonera patali. The dashboard timatero kuti ikuyesetsa kuti tikhale ndi chithunzithunzi ndipo ansonda nkwabwino mulole kuti ino commission of inquiry ipitirire malingana ndi zimene tapeza ipitirire tasawa ndi mphindi 15 kapena 14 koma anthu feti ndi nkhani zikuluzikulu zimene kutsogolo kuti nazo timalize iyi ya inquiry kuti nkofunikira kuti tikumva kuti achibale tsopano wiki imeneyi zikhazi kwakhudza akhala kupita should we say kuti is it in order kuti mene akubafunsira pa mbalambanda muja achibaleso afunsa chenjo ine ndikhozotera kuti chifukwa achibale mkatikati molira muja nkasi amatulutsa mawu mudzapite pamaliro panene paliponse ukafuna udziwa chimene chapha m'bale wawo kaya makhala bwanji kaya kuti zimachokera mkulira kuja so mkatikati molira muja muli uthenga nde uthenga umenewo ufunika kaunene komanso ayanene kuti pepani tu zijazi kunali kulira musazitengere azikanene pa air kuti musazitengere zimene zija Dr. Chaima imfa chinthu chowawa chokwetera ndikukhulupirira ndithu kuti akubanja akamati azifusidwa pa kanema kamene zikukhalira tisadabwe ngati ena mwayo azikakhetsa misozi chifukwa kwambiri chakhudza iwo nchowawa ife tikulankhula timalankhula tidalira mwina kaumodzi mwina kamayi waja they will cry forever so nthawi zina pamaka emotional moments ena kuti akabwera pamene paja ndikuafusa ine ndikhoza kunena kuti izi zitengere komiti mmene ikuchitira hando mafunso awo ngati kuli kukafusa mafunso ena onena kuti tikhoza umakhalira kumangoona misozi pamene paja ndi bwino anthu akafusire pambali koma ngati mafunso amene asanja ali mafunso onena kuti sakabweretsano chisoni chambiri aganize mwanjira ina aganize mwanjira ina kulankhula kwa Dr. Chaima ayankhula bwino timatero kuti HRDC madzulo ano tili nayo so dashboard ikuoneka ngati ndi polisi akulankhulana zichewa zosamvana iyayi polisi akusinthana mawu nkhani ya Kalonga Chiweta Road choyambirira nkhani yanse umene mukuitsatira kwambiri HRDC kuti ifuna ikachite mademo kumeneku polisi akuti musakapange Achaima munaitsata imene ndikuitsata mukayiunikira chikuchitika njani nkhani tikukamba apa ndokonza msewu HRDC si contractor okonza misewu iwaja ndi nganene kuti ndi bungwe longomenyera maufulu a wanthu ndiye dandaulo lawo la msewu ngati bungwe ndi dandauloso limene amalawi onse ali nalo chifukwa chakuti msewu waonongeka kwambiri koma tikayang'ana pambali ina mmene ndimatsatira ine ndikukhulupirira kuti iso ndimene mukutsatira ine HRDC akunena kuti afuna akakamize boma kumanga msewu umene uja wa Chiweta ndiye
pofuna kukakamiza boma akuti apanga zionetsero ndiye popanga zionetsero akuti akatseka msewu ine pamene po logic yake sindikuyimvetsa chifukwa chonena kuti ngati akufuna msewu wabwino ndikuti anthu aziyendamo akamayenda ndikuti anthu aja akapanga business kapena anthu ena ali nzinthu zina zochita tsiku lililonse anthu amapanga business 1 hour msewu ukatsekedwa pamalo onongeka chuma chambirimbiri komanso maulendo amakhala delayed osiyanasiyana anthu ena ndionera kuti amayenda menemo amakhala kuti anyamula maliro ena matenda emergency ofuna kuti athamange apite ku chipatala komanso kuti boma likonze msewu limafuna likhale ndalama zambiri chimene ndikuchikhulupirira ncho kuti ngati HRDC ikunena kuti ifuna ipite ku msewu ikapange ma demonstrations ndiye kuti ananenako kuthekera kupeza ndalama kusonyeza kuti mopondera mawo kuti apeze ndalama mumakhalamo ma demonstrations kwa ine ndifuna nene kuti pansewu si solution. It's not a solution. Ayi, iwo ngati angakhale ndi solution ikhale yonena kuti apite kumene amapeza ndalama akagogode akapemphe ndalama zomangira mseuja kuonjezera pa zimene boma ali nazo kuti ilipire ma contractors ayambe kugwira ntchito imene ndiye solution. Koma akanena kuti tipite tikatseke msewu munjira ya zionetsero kandi for 1 hour kandi 2 hours kandi 3 hours pamene kuti sakupanga offer solution. Iwo I think abweretse solution ya msewu. Ngati nzelo ali nazo zopezera ndalama okonzera msewu powonjezera zimene boma lili nazo apeza anduna za transport kapena anduna azachuma kuna kuti okutapeza kuli ndalama tikhoza kumangaza ndiye kuti amalawi awakonda koma kuti akatseke msewu anthu adutsa kuti akoza wina mmwamba moyembekezera nthawi imene akupanga zionetsero komatu ali ndi ufulu alemba mchikalata inde ufulu ali nawo ndithu ufulu ndi umenewo koma tizidziwa kunena kuti maufulu amakhalanso ndi limitation. Si ufulu uli wonse umene uli ufulu malamulo amatiuza choncho msayiwale namwa inkiso ya malamulo kwambiri ndipo ndayamba kuchita mantha msawope malamulo ufulu uli ndi polekezera ngati uli ufulu wanga ineyo kubwera panopo nkukutsinani inu yomulomo mukulankhulirawo ndagwiritsa ntchito ufulu uti mmalamulo azama ufulu ngati HRDC ikunyamuka kukatseka msewu umenenso afuna kuti ukonzedwe woti anthu akhoza kudutsamo agwiritsa ntchito ufulu wake uti wokatseka msewu woti anthu adutsemo akuledzusa boma limene likugona silikukonza msewu. Boma likugona kodi boma akamati boma likugona kuti kodi si tachoka mboma limene lamanga zitukuko zambirimbiri m'matauni muno ndi mizinda ndikugona kumene kuti boma tolija lacho ngati linagona kwambiri mwina tikhoza kunena kuti limalekerera zinthu zinaso zofunikira kwambiri ngati chakudya cha wanthu. Panali detachment, panali separation pakati pa mwina tingane kuti bomalo ndi anthu. Koma apapa tinganene kuti boma likugona. Boma likodi liunenedwa ndi la DPP mwina kuti likugona koma tikati tione boma lilabwerapo liti tutamangira miezi 8 tsopano. Miezi 8 zoona miezi 8 boma likhoza kumanga msewu umene wachiweta nkumaliza. Iwo wa HRDC abwere aperekere umboni kunena kuti ndi technology imene ali nawo ifeyo ngati HRDC tili ndi technology panopo tikhoza kumanga msewu kuchoka apa 5 kilometers ndikumaliza kapena 10 kilometers ndikumaliza within 1 month. Ndiye tikhoza kunena kuti DPP government ikugona. Koma boma minero ndayitsatira nkhani. Boma likunena kuti ndalama zomangira msewuja zili pa budget. Komanso ayang'ana kwina kuti awathandize kuti amange msewu. Ndiye mukaonanso ma programs ena aboma amene latilonjeza kudzera munduna wa zachuma ayika budget ndalama ndithu za nkhani koma tizidzifunsa sotokha kunena kuti kodi budget ya boma
yachita passionate ino mukakufusani ndiliti cha budget imadutsa munali kwakalindisa papita miyezi ingati mwina mmodzi chifukwa ndi mali chimomwemu kumabwera pa April basi ndiye boma langulusitsa kumene budget 2 months ago okay tingoyerekeza kuti 2 months ago lero tikozonena kuti boma lalephera kumanga nsewu wachiweta yeah and I think ngati HRDC ikutumikira zina zache ibwere poyera ikozatika kuti kutumikira zina zache aibwere poyera kuti yayi pepani apa tinalakwitsa timatumikira zina zache chifukwa sungaliweruze boma kuti likugona ndipo lalephera kumanga nsewu 2 months nsewu wache wantundu bwanji oyenda mbuzi kapena oyenda matraki this is the main corridor kapena tinene kuti main connector imene nsewu kutenga katundu wochoka kunja kudzera mu Tanzania kubwera muno kuchoka Mozambique kupita uko ndiye tikanene kuti boma likoza kumanga nsewu within 2 months bwana HRDC ngati pali zina fotokozani koma nkhani zanse kuti zimene mfuna ukachitira ma demonstrations uko zimenezo ganizani mwanjira ina kugwetsana ulesi ine ndimafuna ndikhale muvomerezanako nawo doctor patali maonena kuti ngasi HRDC wa mene maonera amakhala kulilongwe kuno ambiriwa amakhala mulilongwe muno musite muno ndekuti akwena atsire mafuta food tank akasekenseyo kuchiweta aina tasire food tank kuno kulilongwe food tank ndi kumatsazika kunyumba kodi dad mwati bwati ndikatseka sewu kuchiweta iyayi apo aine pali mene yodi sindikuimvetsaso naye mabungwewa tikamasankha anthu otsogolera azikhalaso anthu ona kuti akuzitsata bwino osangoti yayi udindo wako oma iyayi chisokonezo mdziko sichabwino kukatseka msewu kumene kuja tikusokoneza malonda tikusokoneza zachuma tikusokoneza ntchito za umoyo tikuphetsa anthu osalakwa chifukwa kuti akachite clearance umene kuti achita block then achite clear padutse ambulance mumadziwa mmene ma demonstrations amakhalira ndi angati angalemekeza ambulance yena saigenda so tikamapanga ziganizo mu corporate governance tikukwena tiziganizira kunena kuti kodi chotsatira cha chimene tikufuna kupereka chiganizo apa chikhale chotani beyond chimene tikuchiganizira. Wonderful. So I think ndibwereze kunena mawu yawo kuti HRDC atiuze zona. Tsona polisi ati tapitani tione mene zikhalire komweko. Polisi so asaopseza lero. Auti tachitani tuone kuopseza konkusa. Kuchita demonstration tinanena kale kuti ndi ufulu wawo. Koma tidziyang'ana pa zinthu zimene mukukayendera the relevance and the objective that what you want to achieve. Kodi akapanga ma demonstrations manena kuti pa 1 kodi? Yeah, 1 July. Akapanga ma demonstrations pa 1 July. Pa 2 July nseuja wakatha? Yabo seti kudziwa. Anzathu tibalize ngoti 2 minutes mmene yatsa. Anzathu akuvutikabe ku dziko lija la South Africa. Kuma pali ku yesesa kumene kuchitika. Choita chipeza mu dashboard ino chakuti kuka Mozo Stadium kumene amenera azifikira anthuwa asintha tsopano azifikira ku Mwanza ku Joyce Chitsulo Stadium. Timafuna tingoyang'ana ngomba nkota mu 2 minutes zimene tatsala nazo. Anzathuwa akuthandizika mukasuzumira choyambirira tiyambe ndi Dr. Chaima. Ndinena kuti zinthu zabwera ngati za emergency. Okay. Chifukwa zimene ndikupanga dziko la South Africa tinenenso kuti mbali ina ngakhale kuti dziko lawo akuyenera kuliteteza koma nzosayenera. Ayi ndiye anthu amene aja machokedwe awoko ngovuta mayendedwe awonso ndi ovuta komanso akubwera chigulu chambiri cha wanthu kotero kuti kumene akufikira
sikulongosoka bwinobwino. Ndiye tikhoza kunena kuti anthu aja sakuthandizika kwenikweni. Chifukwa chakuti pali emergency cases zimene zikuchitika. Ndiona kuti mwina nthawi zina boma limalephera kukonzekera bwino zinthu zadzidzidzi ngati zimenezi. Chifukwa chikanakhala kuti kukonzekera kunali kokwanira, anthu aja akamabwera anena kuti nthawi yomweyo asamachedwe azapititsa mmakwawo. Koma mukhoza kuona kuti anthu ambiri akungofikirano malo mwina aonena kuti congested. Tivomereze chifukwa choti it's an emergency. Koma I think bomaso nalo linena kuti lichitepo machawi kwachitano deploy anthu amene wawa mmakwawo. Even if angowatenga ukasiya ma district, ma DC zimene muchazatenga makasiya ma village yakwawo, that would be another great thing. A good idea. Koma mmene zililimu tikhozana kuti ayesetsabe pakuti panali response nsanga. There was a quick response kwatsatira anthu aja. Yenaso nkumachita deploy. Anthu amene avutika kwambiri mwina ndi amene amakanga kuti akuthawa kumene kuja ndi agwidwa ano ndi a police ku South Africa kapena a immigration ndi atumiza kukasiya pa border pamwanza. Chifukwa mmene zimakhalira mdziko akagwira ma illegal immigrants amangwatenga nthawi zina mwina ukasiya ku embassy jayapo zila camp. Then nthawi zina mwina amangwatenga nkukasiya ku border yakwawo athana nawo. Izo zimakhala m'manja mwa dziko la kwawo. Ndiye tikhoza kutero kuti akuyesetsa koma anthu aja akuvutika. Boma likhoza kuchita better than what it is doing now. Mambo kalendeza. Ine mawambiri ndilibe. Ndimaona ngati pa zimene zati zidzimusa choterezi fazi eno imachitika ndithu. Koma mmene yabwerera ulendo uno ndimaona ngati kuti aboma tsopano pa listi ya ngozi zogoma zidzidza china cyclone yacha awawa ayike gula cyclone awa kuchoni awayike no pa listi ya cyclone kuti zikachitika tisamadzidzimuke. Za emergency zoti zikachitika tithokoza anthu osiyana amene atengapo kawa china Shepherd Bushiri akatenga anthu awononga almost 700 chakuti million kwacha about 700 people kota kubwera kulikonda dziko. So anthu otere achuluke zikangotero ndi kuti muone kuti zonse zikhala bwino. Boma lisamadzidzimuke mbwandi kuti mutititani ayi tiyeni tikhale okonzekera pangozi zogoma tsitsitsi. Ndikuthokozeni kuti tsiku la lero tinali ndi zimenezi. Sitikambapo kwambiri za 6 July for Blantyre tinamva kuti iliko ajoma anatero mkhale boma limanena kuti zikhoza kuti unongera bendalama. Koma zimenezi tizikamba mtsogolo muno. Tokoza kwambiri ndithu madzulo ano. Zikoma kwambiri. Pamene timalizire program yathu ya lero ya The Dashboard. Robert Kalindiza ndi mmodzi mwa ife kuno amene timagwira nawo ntchito limodzi. Program ino timanyadira kuti chidzukulu cha Abushe mzungu kumuwa. Ine ndikuthokozeni kwambiri kuti munayesetsa kutsatira pamenepa. Lero tinali ndi mlendo tizopemphani kuti muzikhala nafe pano. Pali zambiri zoti tiyankhulane. Ine ndi mtumiki wa Malawi. Tithokoze kwambiri. Amene ndithu ndi Dr. George Chaima amene kwambiri ndi political scientist. Ndalakwitsa ngati? Yes, mlakwitsa. Ine ndi chidzukulu cha Chilembwe kuchoka komwe kuchira dzulo. Moses Makawandelo anga dzina. Tithokoze kwambiri kuti tonse tsiku la lero tamva komanso taunikirana. Zimene tazipeza muno ndi mu Dashboard. Timatsimikiza kuti Dashboard imatha kukhala ndi kuthekera kuti inuyo simunakondwe nayo koma tayikondani fa ikuyesetsa kuti tithandizane dziko lino latonse. Ndipo tithokoze nzathu pa makina amene ndi Gideon Kachala. Koma nonse kufikira Saturday usiku wabwino. Zisingasike komwe mvula kulibe. Ndine nzika yokonda dziko langa. Kawiri ndi manena chilungamo. Ndimati ndikamakhala kuyang'ana polisi moyo muntima.